Aujourd'hui, je te montre un produit anti-ronflement qui se vend très bien. On est sur la page de vente. Ensuite, on verra la vidéo qui a été utilisée pour commercialiser ce produit. Donc, de nouveau, c'est un produit qui tourne sur le marché anglophone. Dans notre cas ici, c'est vraiment les UK. On voit que c'est en livres sterling. La page est classique, propre. Je pense qu'il y a moyen de faire mieux quand même. C'est pas typiquement dans la vidéo précédente que j'ai fait, donc hier. La page était beaucoup mieux selon moi. Mais voilà, elle est bien. Elle est bien, mais il y a moyen de faire mieux honnêtement. Moi, j'aurais pas fait ça comme ça. Mais voilà, c'est compréhensible. C'est pas trop mal quand même. Voilà, on va faire un tour vite fait. Donc voilà, on montre qu'est-ce qui se passe grâce à ce produit. Donc là, on voit le problème. Donc sans le produit, avec le produit, le problème est réglé. Donc c'est visuel. Ça, ce genre de choses, j'aime beaucoup. Je disais que la page n'est pas si bien faite. En fait, ce que j'aime pas, c'est ce début ici où on scrolle. Mais après, une fois qu'on passe le bandeau là, je trouve que c'est quand même assez efficace. Donc voilà, on a un petit texte qui est rapidement compréhensible. Et ensuite, on a une image qui est encore plus parleuse. Et ça, vraiment, ça, j'aime beaucoup le fait qu'on mette une image qui tout de suite, on comprend le produit. Ça, vraiment, c'est ultra efficace. Donc après, ils montrent 2-3 caractéristiques du produit et ensuite ils font un comparateur avec leur produit comparé à la concurrence. En bref, le classique. Bon, ici, il n'est pas très pertinent, je trouve, le comparateur. On a déjà vu mieux sur d'autres pages, mais voilà, on va dire qu'il a le mérite d'être là. Moi, je l'aurais fait autrement, mais voilà. Ensuite, ici, il montre des statistiques. Donc ça, c'est pas mal. Par contre, on sait que tout le monde est connecté maintenant, que ce soit avec des montres Garmin ou autres. Tout le monde traque un peu son sommeil. Moi-même, je traque mon sommeil. À un moment, j'avais le Whoop au poignet. J'ai une Garmin parce que je fais beaucoup de sport. Et c'est vrai que je traque souvent mon sommeil. Tous les jours, en fait, je dors avec ma Garmin. Et voilà, là, il y a vraiment un truc pertinent où on voit ce qui se passait avant d'utiliser le produit et le sommeil, comment il est après l'utilisation du produit. Donc ça, vraiment, ça c'est par contre, c'est ultra bien fait, je trouve. Hein. Moi, ça me parle. Hein. Bon, je n'irai pas acheter le produit pour autant, mais ça me parle vraiment, ce genre de statistiques. Ensuite, il y a les avis clients classiques, mais bien faites en vidéo, c'est toujours bien efficace. Une FAQ classique, encore des avis pour appuyer le concept. Par contre, ça, je trouve c'est tout pourri. Voilà, ça plombe toute la page. Hein. Vous pourrez aimer aussi. Ça fait vraiment chinoiserie, quoi, clairement. Ne faites pas ça sur vos pages. Mettez pas tous vos produits que vous vendez. Essayez de faire comme un monoproduit chaque fois. Ça fait vraiment dégueulasse. C'est dommage. C'est pour ça que je dis que la page, il y a moyen de faire mieux quand même. Elle est bien, mais il y a moyen de faire mieux. Bon, même les couleurs, ça correspond pas. Le packaging est noir et ils nous mettent de l'orange. Je trouve que c'est complètement stupide. Mais voilà, on n'est pas là pour critiquer vraiment ça. On est là pour découvrir le produit. Maintenant, on va voir la vidéo et je vais vous montrer que c'est assez bien fait comme vidéo. Bon, c'est en anglais forcément vu que c'est le marché anglophone, mais voilà, comme ça vous avez une idée de ce que vous pouvez faire avec la vidéo. Donc voilà la vidéo, je vous ai coupé le son parce que voilà, c'est pas la peine d'écouter le son en anglais, mais en gros, on a un expert ici qui va expliquer les avantages du produit. Bon, il y a le texte ici, donc qui est transcrit sur la vidéo, donc c'est pour ça qu'il n'y a pas à mettre le son. Et voilà, je trouve que la vidéo est quand même bien faite. Donc il montre comparé aux autres produits. Il montre comment ça fonctionne. C'est bien, mais c'est pas non plus magique comme vidéo. Je pense qu'il y a moyen de faire mieux. Il y a toujours moyen de faire mieux. Mais voilà, au moins c'est parleur. On sait de quoi on parle et on voit le problème résolu. Alors, pourquoi selon moi c'est pertinent? Donc je vais vous donner 3 points. Pour moi, ce produit est intéressant pour 3 raisons simples. Le problème universel. Le ronflement touche la personne, mais surtout le partenaire très fort, c'est très fort émotionnellement. Donc problème universel, le ronflement ça touche la personne et surtout le partenaire de la personne qui ronfle. Donc c'est un problème universel et c'est très émotionnel. Quand on a une personne dans un couple qui ronfle, c'est vraiment très désagréable. Et du coup c'est un problème fort. Hein. Vraiment, il y a beaucoup de gens qui essaient de trouver un problème pour ça. La démo, elle est immédiate. Clairement, on comprend tout de suite ce que c'est ça, il n'y a pas plus vendeur que ça. On peut montrer le dispositif, on peut schématiser, on peut expliquer pourquoi ça fonctionne. Donc ça, c'est bien et c'est simple à expliquer. L'angle est simple et non invasif. Pas de machine, pas d'électricité, pas de chirurgie. Voilà, c'est exactement le genre d'angle qui marche en cold traffic. Hein. Donc un simple petit produit qui n'a pas besoin d'avoir de produits spécifiques à manger. Il n'y a pas de produits chimiques, il n'y a pas d'opération, il n'y a rien. Donc c'est très classique, on reçoit le produit, on l'utilise tout de suite. Donc ça, c'est bien pour de la vente impulsif.
Il n'y a pas de réflexion à se poser, on l'achète, ça marche pas, on le fout à la poubelle et fini. Il n'y a pas de dire, comme une chirurgie, on se dit putain c'est quand même cher, en plus je dois passer sur le billard, ou un produit un peu chimique, on doit manger une capsule ou quelque chose, enfin bref, il y a plein de trucs que les gens vont réfléchir, ça, ils ont un problème, ils réfléchissent pas, ils l'achètent, ils se disent bon, il faut essayer, on verra bien si ça marche quoi. Bon, mon avis honnête, est-ce que c'est confortable pour tout le monde? Non, je pense pas, clairement. Hein. Est-ce que c'est un produit qui peut très bien se vendre avec des bonnes créas et une bonne audience? Clairement, oui. Comme souvent, un winner n'est pas un produit, mais la façon dont il est présenté. Hein. Donc, c'est pas parce que le produit résout un problème qui va être un winner. Par contre, c'est comment vous allez le commercialiser. C'est toujours pareil et c'est là où la créa va faire vraiment tout le job. Hein. Je l'ai déjà dit plusieurs fois dans les vidéos. Mais la créa, ça fait 70 voire 80% du job. Hein. Si votre créative sur Meta, TikTok ou peu importe sur le marché sur lequel vous allez promouvoir votre produit est efficace, elle va vendre le produit. La page, elle est là juste pour renforcer, mais clairement une créa qui est bonne, le game il est plié quoi. Clairement c'est vendu déjà dans la vidéo quoi. Une page de vente bien faite c'est bien, mais une créa bien faite c'est mieux clairement. Vaut mieux avoir une page de vente moyenne et une bonne créa qu'une créa pourrie et une bonne page de vente, clairement. Hein. Donc mettez mettez-vous tous vos efforts, tout votre travail sur la créative. C'est ça qui va vraiment faire vendre ce produit. Et comme d'habitude, donc si tu veux aller plus loin dans tout ça, dans le school, je partage les détails, donc les hooks à utiliser, comment créer des publicités, quel angle marketing on pourrait utiliser, les liens vers les produits. Et voilà, ici, je n'en ai pas parlé, j'ai oublié de le mentionner, mais le produit ici est vendu à 22 €. Moi, ils en vendent plusieurs. De nouveau, je ne suis pas sûr qu'avoir des packs de ça, c'est pertinent, mais voilà. Ils vendent le produit à 22 € et il coûte 4 € sur AliExpress. Je l'ai trouvé à 4 $ exactement. Eux, ils le vendent à 22 livres. Donc, ça fait un truc comme 25 € plus ou moins. Et on peut le trouver pour 4 $ sur AliExpress. Donc voilà, si tu veux avoir les liens vers AliExpress, si tu veux avoir les détails, donc les hooks, les vidéos, etc. Tout ça est disponible dans le school, il y a le lien dans la description. Moi je te dis à demain pour la prochaine vidéo. Allez, ciao!